Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱ ti nɛn kɔn kɛ ti̱ni. Ti̱ti̱ kɛ riet thuɔ̱k nath. Kɛn kɔn wä nhiam kä ti̱ti̱ go̱rɛ jɛn wä ji̱n wi̱i̱ ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ jɛn wä deri Nuer Language School deri jɛ support go̱r kɔn 1000 subscriber ti dee channel dee jɛ support. Banɛ wee kä duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee riet ti dee kɛ kuɛn kɛ jɛ. Riet nhiam ɛmɛ mi dɔ̱ŋ ji̱ ram mi mɔ mi go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee ŋa̱c, nɛmɛ dee jɛ cɔl i̱di tuɔk yɛ kɛ ca kɛ ɔ kɛ wa ɛnɔnɔ. Ca kɛ ɔ kɛ wa derɛ la ŋu cɔalɛ cɔw, cɔw, cɔw. Mi ciek mi ca jɛ kuɛn kiɛ ca nyal kuɛn. Ramdan ɛn ci kuɛn la wut cɔalɛ cɔw. Ɛ cɔw ciek. Nɔmɔ jɛn gua̱t cɔw kä. Cɔw mi nɛn yɛn ɛmɔ, te ɔ te thi̱n, ala nɛmɛ ɔ. So ɛn ɔ mɛ puɔ̱nydɛ, ci mi nɛn kɔn ɛmɛ ka̱nɛ kɔn, jɛn ka̱n tharɛ ka̱nɛ kɛk, right? Just ɛ ɔ ni jɛn. Rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ni cɔalɛ di, cɔalɛ cɔw. Cɔw, ce̱tkɛ cua ya̱a̱ŋ, cua ran, nɔmɔ cɔalɛ cɔw. Mi ɛ ca kɛ ɔ kɛ wa. Go̱r jɛn ɔ bi dɛɛkdiɛn bi cu ŋa̱c jɛn ɔ kɛ tha̱a̱ŋ guäthni. La tëë lo̱ ci na ci kɛn dɛɛkdiɛn ci kɛn mal a ŋäc mi ci raan ɔ gui̱cɛ kɛ. So kɛ rɛwdɛ ti dɛɛkdiɛn ɛŋu, dɛɛkdiɛn mi dɛɛr gua̱th ɛmɛ la ɔ kɛnɛ ɔ. Mi nhiam mi ɛ cɔw, mi rɛwdɛ nɛmɛ cɔalɛ cɔw. Rɛp dɛɛkdiɛn bi ŋa̱c. Wanɛ kä nɛmɛ, kɛ thok nath, cɔalɛ cow. Cow bi cɔl i̱ cow kɛ thok English, nanɛ. Cow. Gɔ̱a̱r cow ni nɔmɔni, la mi gɔ̱a̱r cow, ca kɛ o kɛ wa. Bi cu ŋa̱c ɛnɔnɔ mi gɔ̱a̱r cow. Cɔalɛ ca kɛ o kɛ wa. Go̱r jɛn ɔ bi dɛɛkdiɛn ŋa̱c. Go̱r kɔn ban dɛɛkdiɛn ban jɛ ŋa̱c. Mi dɔ̱diɛn mɛ mɛn banɛ ŋa̱c bɛ la nɛmɛ. Nɛmɛ cɔalɛ com. Ciɛ kum. Ciɛ ka, ɛ com kɛ thok naath, com. Com, ca, o, ma. Mi dɛɛrɛ cɔalɛ o, guɔ̱r jɛ ɛ ma, com. Nɛmɛ ca kɛ i̱ kɛ o kɛ ma cɔalɛ com. Com, cɛ tin com ti la na ŋa̱r kɛ kualɛ cɔl i̱ com mɛn ɛmɔ, com. Mi ri piny gua̱a̱th ɛmɛ cɔalɛ com kiɛ com. Dee kɔn lar nɔnɔ, mi kɛ kɔn i̱ ti go̱r dɔ̱ŋ dee kɔn thok dee kɔn i̱ ŋa̱c. Inɔnɔ, di nɛmɛ ɛ com nɛmɛ. Mi gɔ̱r jɛ la com, tëëkɛ mi deri gɛr thi̱n. Inɔnɔ, bɛ jɛ gɛr kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ com. Cɔal kɛ com, inɔnɔ. Ti̱ti̱ni com. Di nɛn ti kɛn kɛ dɛɛk. Cɔw, cɔw, cow, com, com. Kɛ com gua̱a̱th ɛmɛ, com kɛ com. Inɔnɔ. Kui̱c ɛmɛ ti̱ti̱ cɔal kɛ kɛ i̱ bani yuali. Bani yuali ti kɛn kɛ lesson already mi deri jek jaathin, deri wä kɛ video diɛn, deri kɛ wä kuɛn in wi̱nɛ mi kɛ wä gɔaa wä bikɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Banɛ nyɔk jek kɛ lesson dɔ̱diɛn.